Moin all zesummen a wëllkomm bei engem neiem Review. Déi leschte Kéier hu mer eis den Set Nummer 3509 ugekuckt, den Emangleiter. Haut komme mer bei den Set 3534, wou schonns zwou Figure Plaz kënnen huelen. Allgemeng kann ech schonns soen, dass ech am d'Fligeren an dëser Gamme besser fanne wéi déi Fahrzeuger fir ze fueren. Bagger den an esou weider, dat ass alles relativ realistesch. Ok, et ass um Mound, spillt sech op engem anere Planéit of. Fligere fannen ech am Allgemengen awer e bësse méi interessant fir d'Fantasie. An deen heiten, muss ech soen, et ass e kleng léiwen Modell mat engem gewëssem Gewiicht och schonns derbäi, also et ass net, dass e ganz liicht ass. Mee kucke mer eis emol e bëssen un. D'Silhouette fannen ech interessant, well hei duerch de Bou hei vir ass dat Ganzt esou e bësse esou knubbeleg, gesäit e bësse méi léif aus. Och wann dat Ganzt natierlech e bësse futuristesch bleift. Witzeg fannen ech seng kleng Flilleken, déi wierklech e bëssen hätt kënne méi grouss sinn, mee bon, méi gëtt de Modell och net hier. Hei ass eng vun de méi éischtere Versiounen, déi hei kënnt gesitt, ass de Radar an och hei d'Luuten, dat ass verchromt. Spéider Versiounen hunn e bësse méi e grot Plastik, kee Chrom méi. Déi gesinn dann ongeféier esou aus. Do huet dann dee Moment Playmobil gespuert. Kucke mer eis dat Ganzt e bësse méi vun no un. Eng Kéier vu vir, wou en eigentlech ganz gutt ausgesäit, relativ futuristesch. Hei ass elo näischt ze gesinn. Hei de Motor, dat typescht Klickgeräisch. Hei hannen hu mir eng Klapp, wou ee Saache ka verstauen. An och hei op der Säit kann een opmaachen an dann huet een e klenge Rausch Stauraum. Näischt Extraes. Do kinnte villäicht nach eng, zwou Figuren dra passen, wann een se dra leet. Komme mer zu eng vun den, éier mer d'Kabinn kucken, kucke mer eng Kéier hei ënnen. Alles schéin schwaarz, hei schéin Chromdeeler nach drun. Witzegerweis ass och hei eng Aart Fiederung agebaut, wéi mer se schonns beim Bagger gesinn hunn. Lo kann een natierlech diskutéieren, ob déi Rieder net ze déck si fir esou e klenge Fliger, wat se och héchstwahrscheinlech wäerte sinn. Mee duerch déi Fiederung, déi se agebaut hunn, ass eigentlech och d'Idee gewiescht, datt de Fliger egal wou ka landen an och da weider ka fueren, esou datt een net extra e Gefier brauch, fir um Land ze fueren. De Fliger mécht dat alles fir sech. Fannen ech eng ganz gutt Idee. Deen wat e bësse schued ass, dat wat ech mer gewënscht hätt, et wier hei ënnen nach eng Düs gewiescht fir zum Beispill senkrecht kënnen ze starten. Mee bon, dat war e bësse vläicht déi Zäit nach net esou aktuell. Komme mer zum Cockpit. Hei gesitt och, dass eng relativ däischter Fënster ass. Voilà. Mir hunn eis zwou Figuren, dat ass eng rout an eng giel. Wa mer se hei eraushuelen, wat natierlech erëm schwéier wäert goen, wéi ëmmer, well hei déi, deen Hiewel hei, dee schwaarzen, dee stéiert relativ. Eraus geet et ëmmer. Voilà. Flott ass natierlech, et kann een och erëm hei d'Figuren an voller Montur drasetzen. Voilà. Ass e bësse besser. D'Fuerwe sinn alles d'selwecht, wat mer bis elo gekannt hunn. Och Cockpit ass esou ähnlech opgebaut. Eenzegt wat hei en Ënnerscheed ass, wéi der gesitt, hei ass och nach e Sticker. Dat mécht dat Ganzt e bësse méi schéin, fannen ech. Den Drock wier natierlech besser, awer ok. Den ass un den heiten Stick huet sech ganz gutt gehalen. Dat ass en Modell hei och wat net ganz vill gespillt ginn ass. Dat gesäit een um Chrom. Sou maache mer eng Kéier ewech an da komme mer bei eis Box dervun. Déi awer elo puer interessant Saachen opweist. Bon, wéi ëmmer klassesch, mir gesinn de Fliger. Hei dës gëtt natierlech mat enger klorer Scheif. Doriwwer hu mer jo enke schonns geschwat. Wat flott ass hei, gesi mer enke nach d'Eenzeldeeler erëm mat kloer Scheif. A wa mer dann hei genau kucken, ass gesäit een hei, dass hei erëm eng blo Scheif ass. Wat och e bësse schued ass, ass dass zum Beispill Playmobil ni beim Set selwer eppes matginn huet fir dran ze lueden. Dat ass e bësse schued. Iwwregens ass dat hei net dat och souguer nach de falsche Modell. Dat ass de Modell driwwer. An hei, wat hei e bëssen ännert, ass hei d'Kuliss. Firwat? Ech weess net. Hei gesäit een och nach e bëssen e Kameramann. Vläicht soll se an engem Actionfilm matspillen. Hannendrop alles bekannt. Voilà. An dann nach déi lescht Säit, déi ass, déi och interessant ass. An zwar hei. Hei gesäit ee wéi se zesummegebaut sinn. Dat Ganzt ass natierlech typesch Playmobil achtzeger Joer, e bësse méi naiv gehalen. Mä ech fannen, dass awer flott ass, dass een dat gesäit, wéi dat esou gehale gëtt, wéi si sech dat virgestallt hunn. Hei gesäit éischter aus wéi eng Promotiounsfoto. Fir d'Missioun. An hei gesäit een ongeféier, wat sech derbäi geduet huet mat de Rieder, dass deen effektiv iwwerall ka fueren. Do et jo fir Forschungszwecker war, fannen ech dat eigentlech ganz gutt. Domadder wäre mer schonn zum Enn vun eisem Review. Ech hoffen, en huet iech gefall an soe bis geschwënn.